mukuru ase ekenyoro kia kierira yogotoka yesa ye location ya Keroka Township ere na mayanda magega yo mwanchobo yokonyoro munchoreria ime yo mucho Keroka agosiria bwima bwaye ase chinchera chobo tutukano kurengana ne amateye nyagosira serieta abuki ni gatogete kare ne chingoma chogo kenyanwa ase gose mbarabare ne nyumba ya mumuro mwabo oyo bwongo bwaye butari obwekirano ase gotebekana bwokora ekebekyo negento abanyakenyoro abawenerete gotuguterare ne kore kyaberege kugikirwa nabange asinonya nabo amateyo yaberege kugania obokonyi gosirwa gochaga kuroberia matanga yokomwenia nyagosira korengana noboremeru bore ase engi umurikito Paul Kapokara noroboti urwasobwime nime yekenyore keiga kimanyekante buna kirira ekyo toka se location yeiga ya Keroka Township asitokumerana amona bamathabaiga bagendrete gwichanira na gwetumata kubwatikana muno gusira kumusacha w'emyaka yegatwa serieta abuki oyo chinkuma chigosara buna nigo mumuro mwabo oyo obongo bwaye butekeraneti abetega komo Kenya olingo chikomnyoka gocha nkanya omwana oyegara ire nganza gukura kena kura baminto gake abantu bagacha akero bacha ngatira ngatebya mugakuri mwana oyo gakwete abana asinyete baminto gake nkikyali omwana oyo mwabo naroro orware tomuti mwana itimonyoretio igonga cha koigwe gekukurwa ase omochio oyo igaka gochikoboka igategera kanyara nkikia abere ase omochio oyo ngochikominyoka ngochigocha kanyara omonto oramberete ense gaki okwete igonga ngene tinanyora onde arorende kanyara abara aroromba kabachire baigure ebikura abantu baminyokire gocha karengere nenki cyabanga gikurikira kanyara omonto itire bwakire kurweke ngotira agakuna omotwe igamangana ikanyora nana aronga chikurikire ringaronga ikanyora noyibona nyamuite gocho gochicha kurwaronga kwana ngo ngomobori nakitata nakiwakora tayenteke na ninje namwage tena nyoza kuna kogaragara kana nkamwaka yamate yiga nigo yereire buna omumuro yiga ukagire konyara kabaga komoita nigasa matukama giga aberiga gotware biturutumbu ase ekinyore keiga ase bono bagendere ko bakoboria anyare ko baga gotangwa gwikobo maene bwatokire kuruku Nicholas uri barimo nabakonya komonyokino nabanaga kora amonyokare kero obongo bwayo bwasarikire nabamugete igo akamucha kaigo nabamuchagite nabamukinyete emiori itari emeke igo tokumetie nandi igo tokumetie akerira gente kintu anya gokerora etogigikeria serikali yaite tubwatisie omonto yabera bwechera egera lingorwe osairwe asichi bali muchiko yamatebono nigo yagendere ko bagekubulia abanyakinyoro abarayibe chingencho chonse nabali aba bwatomoyo bwanja kwene kibunangwe yasona ni bali gati bunenchire yemo yoko basira asokorobelia birobili amatanga enyorekane buna nyagosira nigo konye bamenyetero yiga ukagire ko baga kumoita ase gotebekana kaunirie chinchugu chinsamo kiri cha Keroka ambi baito bekenyora gotogosaba batubwatisie omuchi oyo ito ni gorense no nyine piri ya nyamocheri plus kende gyonsi ya omuchi kende ngeyo gotogosaba bantu baminto batubwatisie so muchango na kende gyonsi egere tonyara togoikio mubiro yugai bali bonsi muranyara gotokonya motokonya bachumba bara ibonsi bali banje gotokonya so muchi oyo ndobwati kende ndobwati mutuni magaga bali baranje batokonya so mubukoe so moyo bwanja agitokonye egere turusi umuro minto ango yana tumukoreki tomoenie agia serikali tokonye ntubwati kubwa konde bono turanyare korusi nyonya mocheri gaki tokonye etokonya gukura gaki tokonya mabira atwara mabira mutwara mabira gaki motokonya so mwana oyo ginko reporter kitaseni kya wanjete kya Ndize TV kurugigase kanyere kya gya kirira inchigo nguru kwa Polycarp okara Mia